Yeah, welcome back to the YouTube channel. Malawi kamera akulu muli bwanji konse kumene muli madzulo ano. So tipatsane pano update ya mmene zinthu zikukhalira. Anyway, tinasiyana pati nanga tili pati. Mongo kumputsana. Lero ndithu madzulo ano tiponyaso ndithu Dennis Mahata. Yes, mkulu wake mweuja. Amene ndithu amataka mayankhula zinthu. Alisa amadaba kuti mkulu amene amaganiza bwanji. Amawerenga mbuku angati pa tsiku nanga sukulu zake zili zimanaphunzira mkulu amene. Chifukwa even ine ndemwe ndi makhaso phe mutu wangaso ndithu umayima na pa mkulu amene uja Dennis Mahata. So tiponya amene. Anyway, nkhani ili pano tikambe nkhani yokhuzana ndi ku Switzerland, dziko limene lija limene ndithu kumene Iran yanyamuka ndithu yapitako panopa ili ku dziko la Switzerland kukakambirana kuti nanga ma final negotiations akhale motani na kusainirana kwake kukhale kotani. So kumene ndithu kumbali ya dziko la Iran kwapita speaker wa nyumba ya malamulo wa ku dziko lija la Iran, dzina lake ndithu amene Mohammed Ghaliba. Komanso foreign minister dzina lake Abbas Araghchi, dzina limene usila chilendo panthu pano yayi mwaso ndithu yayi. So iwo aja afika kumene kuja kumbali ya America kumene kuli ndani, kumene ndithu kuli JD Vance amene ali vice president wa dziko lija ndithu la America. So pali zinthu zingapo zimene ndithu zikuchitika ku dziko limene la Switzerland. Arafika ndithu iwo aja choyambirira ndithu alendo ochokera ku dziko la Iran ndithu samangosekerera zinthu zonse kapena kumwetula zinthu zonse, anangopatsana moni ndi prime minister Shehbaz Sharif wa ku dziko lija la Pakistan. Yes, pa Pakistan mu ma negotiations amene muzokambirana zimene zizi Pakistan ili ngati ndithu nkhala pakati, broker amene ndithu amene mediator nkhala pakati ndithu amene akupakhala ngati kutenga zinthu kutere kuona kuti nanga zotsatira zake zikhale zotani. So iwo anafika ndithu basi kungopasana monda amene ndithu murumu mumoti muli vice president JD Vance wa dziko lija la America. Sana mlabadire, sana mpaso moni, sana mpaso jan, basi kungomuyang'ana afterwards kenako utali. Anyway, panaliso group photo ijo imati imene amene kuti ajambulise imene jaliyesa nga kuti tamvana. Anthu akuyirani anena kuti photo imeneyo ife ndithu silikhala nawopo. Mutha kujambulana bwinobwino koma na ifeyo Anyway, okay, tell me, I think my Iranians sakupanga fake, you know, panthamina amutopanga ba pretended kuna mizila basa hapo. Yeah, how are you? Great, how are you? We love you. You are, you know. And how Iran akumaona ndi akumakumbukira kuti anthu amene wawa atiphera ana 168. School ya anthu atiphera wakuti atiphera anthu ambiri mbiri atiphwasula ma bridge. Why? Tikhale busy pambanga pretend pano ngakuti timamvana nawo. No, actually, so they kept iwo ndithu post yawo. Yeah. So composure. Basa nangofika basi kungopasana moni ndofunikirawo yo kutuluka. Chabwino. Nde kumene kuku ali mkatikati mukambirana. Okay? Zina ndi zina kunachitika zinthu. A Trump mutu samaugwira. Chifukwa ndi samaugwira mtima. Azafika manja manthu amenachi. A Trump apita kukalemba mapost kuma mpaka na news media. Iran yo ivomere, ikamanda kuvomera ineyo ndithibula ngati kuyambirira pacha. One, anthu abwera kukambirana. Number 2, Iran yo isachite makani yayi makutuma kuti ndipo izitheke ndipo dziko lawonso tiliononga sazakhaso ndi dziko linali loss akapanga zimene zizi anthu a Trump musamatumiza vice odi kumene kuja zini mkatikati. China chimana mphwasa Trump nchonena kuti amene mabwera kuchoka ku Iran, amene mabwera kuchoka ku Iran kupita ku Switzerland, mukapanga Chibwana simubwerera amoyo. Simukafika, so you won't even make it. Simukwanisa even kubwerera like awophera kuti
awaphera kumeko. Tell me kaganizidwe kanje. I mean, like so ugangista utani. Like come on. So China a Trump akuti dziko la Iran akuti mwapange control anthu ana china Hezbollah gulu lanu mulipange control muliuza lipange behave apo b muonaso. Come on. No sitose tikuzaza kuti after ceasefire pakati pa Israel ndi Hezbollah, Israel ndi imene yabwera kupulisa ku Lebanon. So meaning kwenda kuti vuto ndi Israel sikufuna mtendere. Nthawi yonse itakhala kupanga report nkhani zokhuza ndi Israel. Apa Trump akutembenuka kuti mwauza Hezbollah auto. Mwauze apange behave. Otherwise ndikuti plus news amabweyana. Kodi mufuna alolele manthaja. So chimene amayiwala a Trump nthawi zonse chimene amayiwala amayiwala kuti achina galibawa achina iraniwa ifa samayikopa. That's it. Chimene amayiwala chiticho anthu amene ifa samayikopa. Remember pa nthawi imene amapita ku Pakistan amayiona kuti ife tinakonzekera kuti anything can happen. Tinangokhala kukonzeka kuti atipha chani anyway muli mosema. So kwaopseza ndifa kuti akulu tikuphani kumweko actually kwaiwo zibe ntchito. So nkhani ili apo zonsezi zitachitika Trump what happened chinachitika nchani. Okay, chinachitika nchani tsopano. Okay, one panachitika zinthu ziwiri, panachitika mawu ndi panachitika action. One, Muhammad Ghaliba, speaker wa dziko wa nyumba ya malamulo wa dziko la Iran anayankhula kunena kuti akulu mukamaopseza kuti hey makuti understand mumvetsetse mudziwe kunena kuti ifeso asikalatonso ali ready. Ngati mufanaso kuti mwina wake timenyeso tiloso palainiso tithibulane zosavota zimenezo titakuthibulana. Amen. Ndi Muhammad Ghaliba amene, right? Number 2, anapanga nyana anthu aja. Iwo aja mulumu chipinda chokambira nacho anangorulukamo. Kungorulukamo basi. Kwafunsa why anawuziri uyoyoyo gogoiruko yo Trump uyo tukupanga protest madema amene wawa ndithu chifukwa cha message opusa amene akumane ba Trump. So says that's why we tikutoloka kwawo natsaba kuti akulu musayona ngati ife kubwera kwa ndife makabe eti yayi. Yeah, that's what is happening. So tikuendera pakuti pakatoli pano sitinafike kumapeto ku final. Komano nkhani ikhuza ndi uranium still Iran ikuti silingapereke uranium izipangabe enrich. Yatero ndithu even president wa dziko la Iran wayankhulabe kuti paibe simungatenge. So tendi kampeni zinazo zimene takukirisa nazo. So pamene timona ngati deal ikuchita motere basi zioneka zoti na China America kuti iyoyo akuti itha ukalanda pa Strait of Hormuz. I don't know kuti nthawi yonse samalanda bwanji. Adati iwo atha ukalanda pa Strait of Hormuz. Atha ukalanda pa Strait of Hormuz. Kukalanda atikena ngoyo nkumalipiritsa. Iwo atha kupita ukalanda yo nkumalipiritsa. So tikuendera pamenepo. No final decisions have been made. Palibe ziganizo zamapetopeto koma pamati kudikirabe. Actually awana nkama demongo tuloka mu rumumo. So actually zikupitirirabe zikapitirira tuona zikhala bwanji.
aja divasi anafunsidwanso mafunso kuti bwanji niyo simukuyeretsa Lebanon ujeni Israel kuti isamaphulitse kuti akuti ayi ife tikuyesetsa chifukwa sinkhani ya ize tikupanga pang'ono khanga ngono alibe mphamvu murangonena. So atakuyesetsa kuti it's not easy atipatamo zatsikako pang'ono yankhoto limene murangonena kuti iwo ndamene angathetse zinthuzo. I mean, yeah, that's it. So guys, thank you so much. Tumati saiwale kuti Dennis Mahata akubweraso. So guys, thank you so much. Malawa and cameras.